Sztygar, opowiedz, jak doszło do tego wypadku. Panie dyrektorze, zgodnie z raportem z nocnej zmiany przedłużali przenośnik z Żebłowy Gród. Jako że skrócono i czas roboty o połowa, pomogli się silnikiem. Podepli łańcuch, no i urósł cały napęd, szarpło i przycisło chłopa, co akurat przechodził. Ale to w takim razie jest winien sam poszkodowany, prawda? A po co tam chodzi? No ja nie wiem, czy są poszkodowani. Ta ręka w zeszłym tygodniu ściskała rękę ministra. Minister gratulował mi. Obywatel minister chwalił za wyniki produkcyjne i za osiągnięcia w dziedzinie BHP. A teraz mamy 100% wzrost wypadkowości. Jak ministrowi spojrzę w oczy, a na sąsiedniej kopalni mają 50% spadku wypadkowości, dyrektor będzie dźwigał teraz głowę do góry, a ja co? A ja co? No ale w zeszłym roku u nich zabiło 12 ludzi, a w tym roku 6. Ale cicho tam, co wy tam knujecie? No tak, to mają o 50% spadek, no. Sami to widzicie. Dlatego cały dozór 0% premii przez 3 miesiące, a sztygara zmianowego na przeróbkę. Koniec. Opie ci powiem, że w tym roku to był jedyny śmiertelny wypadek na dole, a w zeszłym roku ani jednego.